Homma. Hummeri. Du. Kyyhkynen. Svein. Joutsen. Krabbe. Rapu. Porcupine. Piikkisika. En. Ankka. Kanin. Kani. Hein. Kukko. Gepard. Gepardi. Ape. Apina. Vaktel. Viiriäinen. Kalkun. Kalkkuna. Frø. Sammakko. Venmän. Medusa. Musling. Simpukka. Stork. Haikara. Lau. Toukka. Grip. Korppikotka. Hop. Tamma. Killing. Kissanpentu. Fierbin. Lisko. Hun. Koira. Myl. Koi. Ørn. Kotka. Mus. Hiiret. Tusenben. Tuhatjalkainen. Edderkop. Hämähäkki. Vips. Ampiainen. Haufruu. Merenneito. Rensdyr. Poro. Rev.
rev. Ghetto. Gås. Honey. Mus. Hiri. Myg. Hyttynen. Delfin. Delfini. Valros. Morso. Blæksprutte. Kalmari. Papegøje. Papugaija. Påfugl. Riikinkukko. Hø. Haukka. Slang. Käärme. Ystäs. Osteri. Tjuse. Rupikonna. Sommerfugl. Perhonen. Hønne. Kana. Snail. Etana. Enhjørning. Yksisarvinen. Orm. Mato. Jod. Peura. Fugl. Lintu. Fisk. Kalastaa. Vel. Malas. Strus. Strutsi. Grashoppe. Heinäsirkka. Mulvaap. Mooli. Kylling. Kana. Myyä. Muurahainen. Kakalak. Torakka. Rotte. Rotta. Hai. Hai.
Mariehøne. Leppäkerttu. Kamel. Kameli. Alligator. Alligaattori. Systjärne. Meritähti. Vildsvin. Villisika. Løve. Leijona. Flodhest. Virtahepo. Dyr. Eläin. Blæksprutte. Mustekala. Elefant. Norsu. Svin. Sika. Bi. Mehiläinen. Pinsvin. Siili. Duu. Kyyhkynen. Skilpadde. Kilpikonna. Uhyre. Hirviö. Måge. Lokki. Insekt. Hyönteinen. Dinosaurus. Dinosaurus. Bille. Kovakuoriainen. Guldsmed. Sudenkorento. Kat. Kissa. Får. Lampaat. Kenguru. Kenguru. Ged. Vuohi. Spurv. Varpunen. Hundevalp. Pentu. Pelikan. Pelikaani. Ko. Lehmä. Eon. Orava. Kissa.
tiger. Tigeri. Krav. Maris. Ule. Pølle. Hest. Hevonen. Surfing. Surfaus. Racket. Maila. Hopping. Hyppy. Fodbold. Jalkapallo. Gymnastik. Voimistelu. Svømning. Uima. Dykke. Sukeltaa. Lyypy. Lenkkeily. Buuskydning. Jousiammunta. Hold. Tiimi. Ride. Ratsastaa. Kempy. Taistella. Fodbold. Jalkapallo. Brydning. Paini. Fiskeri. Kalastus. Cykling. Pyöräily. Dans. Tanssi. Kørsel. Ajo. Tima. Ajastin. Glinte. Leija. Klättring. Kiipeily. Håndvægte. Käsipainot. Boxning. Nyrkkeily. Fredag. Perjantai. Mandag. Maanantai. Lørdag. Lauantai. Torsdag.
søndag, sunnuntai. Torsdag, torsdag. Tirsdag, tirsdag. Onsdag, keskiviikko. Tømre, puuseppä. Tjener, tarjoilija. Pirat, merirosvo. Fisker, kalastaja. Musiker, musikko. Kong, kuningas. Revisor, kirjanpitäjä. Sygeplejerske, sairaanhoitaja. Politimand, poliisi. Bager, leipuri. Blikkenslager, putkimies. Optiker, optikko. Dronning, kuningatar. Blomsterhandler, kukkakauppias. Fotograf, valokuvaaja. Stuepige, neito. Entreprenør, yrittäjä. Leder, johtaja. Forfatter, kirjailija. Barber, parturi. Lærer, opettaja. Kunstner, taiteilija. Politibetjent, poliisi. Bartender, baarimikko. Chauffør, kuljettaja. Heks, noita.
Politi. Poliisi. Skuespiller. Näyttelijä. Sekretær. Sihteeri. Receptionist. Vastaanottovirkailija. Foreman. Presidentti. Tryllekunstner. Taikuri. Farmaceut. Apteekki. Spøgelse. Aave. Frisør. Kampaaja. Sanger. Laulaja. Politiker. Poliitikko. Kok. Kokki. Prinsesse. Prinsessa. Kassier. Kassa. Læge. Lääkäri. Engel. Enkeli. Ridder. Ritari. Landmand. Viljelijä. Jurist. Lakimies. Biskop. Piispa. Chef. Pomo. Doma. Tuomari. Dyrlæge. Eläinlääkäri. Minearbejder. Kaivosmies. Her. Armeija. Slagter. Lihakauppias. Grå. Harmaa. Blå. Sininen. Brun. Ruskea. Grøn. Vihreä.
Hvid. Valkoinen. Lyserød. Vaaleanpunainen. Gul. Keltainen. Rød. Punainen. Bror. Veli. Barnebarn. Tyttären tytär. Børn. Lapset. Pige. Tyttö. Onkel. Setä. Børn. Lapset. Kone. Vaimo. Bedstemor. Isoäiti. Kæreste. Tyttöystävä. Mor. Äiti. Medlem. Jäsen. Mor. Äiti. Gruppe. Ryhmä. Sönnesön. Pojan poika. Familie. Perhe. Barn. Lapsi. Kæreste. Poikaystävä. Barn. Lapsi. Steddatter. Tytärpuoli. Dame. Nainen. Ven. Ystävä. Teta. Tytär. Syn. Poika. Niese. Veljen tytär. Kvinne. Nainen. Systa. Sisko. Sisko.
far. Isa. Fætter. Serkku. Stedmor. Äitipuoli. Lille barn. Taapero. Stedsøn. Poikapuoli. Mand. Mies. Tante. Täti. Dreng. Poika. Far. Isä. Nivy. Veljen poika. Mennesker. Ihmiset. Brev. Kirje. Komfur. Liesi. Ski. Lusikka. Lou. Kansi. Mikrofon. Mikrofoni. Hæftemaskine. Nitoja. Vaccine. Rokote. Bord. Pöytä. Taske. Laukku. Tæppe. Viltti. Nøgle. Avain. Blik. Muste. Køleskab. Jääkaappi. Shorts. Shortsit. Beholder. Roskakori. Plæde. Lautanen. Skab. Kaappi. Ventilator. Tuuletin. Bassinet. Vauvankori. B.
butterfly. Rosetti. Foto. Kuva. Støvle. Sabas. Kam. Kampa. Papir. Paperi. Skrivebord. Vastaanotto. Skål. Lapio. Svita. Villapaita. Redskaber. Astiat. Krav. Kaulus. Motor. Moottori. Notesbog. Muistikirja. Kompass. Kompassi. Lyspære. Hehkulamppu. Vest. Liivi. Hjelm. Kypärä. Kontanter. Käteinen raha. Papiermaskine. Partaveitsi. Skrivemaskine. Kirjoituskone. Håndklæde. Pyyhe. Avis. Sanomalehti. Ovn. Uuni. Stol. Tuoli. Rengøringsmiddel. Puhdistusaine. Reol. Kirjahylly. Ble. Vaippa. Kort. Kartta. Bilde. Vyö. Telefon. Puhelin. Kurv. Kori.
JUG. Gør nu. Terning. Nuppa. Rygsæk. Reppu. Ykse. Kirves. Pistol. Pistoli. Skab. Kabeli. Billede. Kuva. Box. Laatikko. Armbånd. Ranneke. Gryde. Potti. Bur. Häkki. Garn. Lanka. Skjorte. Paita. Ørering. Korvarengas. Kenne. Syöttäjä. Pen. Kynä. Taule. Liitutaulu. Pumpy. Pommi. Pacifia. Tutti. Serviet. Lautasliina. Magasin. Aikakauslehti. Paply. Sateenvarjo. Teekanne. Teekannu. Dek. Rengas. Pin. Nasta. Stige. Tikapuut. Flaske. Pullo. Glas. Lasi. Glas. Muki. Regnjakke. Sadetakki.
enhed. Laite. Gardiner. Verhot. Tekop. Tekoppi. Riu. Hauta. Bog. Kirja. Skål. Kulho. Tæppe. Matto. Frø. Siemenet. Spænd. Ämpäri. Kamera. Kamera. Silke. Silkki. Udstyr. Laitteet. Läppstift. Huulipuna. Linjal. Viivotin. Lommetørklæde. Nenäliina. Lampe. Lampu. Spejl. Peili. Teleskop. Teleskooppi. Saks. Sakset. Stegepanne. Panoroida. Soveværelse. Makuuhuone. Hanske. Käsine. Seng. Sänky. Halskæde. Kaulakoru. Television. Televisio. Lenten. Lyhty. Spatel. Lasta. Pude. Dyne. Alkohol. Alkoholi. Buksa. Housut. Housut.
jakke. Takke. Kalender. Kalenteri. Farveblyanter. Värikynät. Hjemmesko. Tossut. Penge. Raha. Pung. Lompakko. Lommeregner. Lasken. Kedel. Kattila. Gave. Lahja. Dukke. Nukke. Forklæde. Esilena. Klokke. Kello. Bøjle. Ripustin. Tandpasta. Hammastahna. Skruenøgle. Jakoavain. Strømper. Sukat. Bukser. Housut. Kop. Kuppi. Tandbørste. Hammasharja. Gaffel. Haarukka. Mappe. Salkku. Legetøj. Lelu. Lys. Kynttilä. Ildsted. Takka. Fad. Astia. Frakke. Takki. Blyant. Lyijykynä. Mikroskop. Mikroskooppi. Telt. Teltta. Toilet. Vessa. Toilet.
Tynne. Tynnyri. Bensin. Bensiini. Halstørklæde. Huivi. Ordbog. Sanakirja. Kjole. Pukeutua. Suussa. Lautanen. Badekar. Kylpyamme. Maskine. Kone. Viskelæder. Pyyhekumi. Barneseng. Pinnasänky. Tæppe. Matto. Tøj. Vaatteet. Siil. Siivilä. Verktøj. Työkalu. Træ. Puu. Sokka. Sukat. Maske. Naamio. Tang. Pihdit. Broom. Luuta. Kaktus. Kaktus. Kuffert. Matkalaukku. Fagl. Taskulamppu. Siipi. Saippua. Telefon. Puhelin. Undershirt. Aluspaita. Reip. Köysi. Krans. Seppele. Pude. Dyne. Olie. Olie. Perler. Helmet. V.
Vindu. Ikkuna. Kasket. Hattu. Pensel. Penseli. Køkken. Keittiö. Kniv. Veitsi. Nederdel. Hamme. Bogreol. Kirjahylly. Diamant. Timantti. Kædesav. Moottorisaha. Måtte. Matto. Underbukser. Alushousut. Hat. Hattu. Ua. Kello. Skab. Kaappi. Sko. Kengät. Sprøjte. Ruisku. Bakke. Tarjotin. Buket. Kimppu. Farveblyant. Märikynä. Flag. Lippu. Metal. Metalli. Premie. Palkinto. Skruetrækker. Ruuviimeisseli. Børste. Harjata. Pyjamas. Pyjama. Grus. Sora. Mudder. Muta. Vindmølle. Tuulimylly. Hjem. Koti. Port. Portti.
badeværelse. Kølbehårene. Tøjline. Bøkkenaro. Tre. Bo. Pyt. Rapakko. Tag. Katto. Blomst. Kukka. Mursten. Deli. Skovsten. Savopipu. Gravsten. Hautakivi. Kontor. Toimisto. Klippe. Rock. Bygning. Rakennus. Gade. Kato. Gå. Maatila. Rør. Putki. Jord. Lattia. Hei. Puutarha. Ly. Suojata. Pool. Yhdysvalta. Veg. Seinä. Vanhane. Hana. Mark. Ala. Sten. Kivi. Hel. Sali. Værelse. Huone. Areal. Alue. Blad. Puunlehti. Slot. Linna. Dør. Ovi. Affald. Roskia. Ah.
affald. Roska. Dræn. Pesuallas. Håndflade. Gammen. Jord. Maaperä. Hus. Talo. Hytte. Mökki. Bro. Silta. Græs. Ruoho. Brusa. Suihku. Gardin. Verho. Vej. Det. Hegn. Aita. Støv. Bølø. Wack. Heiluttaa. Forberede. Valmistella. Forbedre. Parantaa. Tikke. Kerjätä. Bygge. Luoda. Tim. Kesyttää. Forminske. Mähentää. Vinne. Voittaa. Raase. Rotu. Kom. Tulla. Forhindre. Estää. Farvel. Hyvästi. Laver mad. Kokki. Drikke. Jorda. Drøm. Unelma. Spise. Syödä. Tæt. Kiinni. K.
kys. Suudella. Undgå. Välttää. Beskytte. Suojella. Bygge. Rakentaa. Tale. Puhua. God fornøjelse. Nauttia. Grill. Grilli. Bage. Leipoa. Underviser. Opettaa. Bid. Purra. Lur. Torkut. Forbyde. Kieltää. Foretrække. Mieluummin. Skjule. Piilottaa. Følge efter. Seurata. Vred. Vihainen. Hej. Hej. Knus. Halata. Vælge. Malita. Syng. Laulaa. Drøfte. Keskustella. Sy. Sairas. Bade. Kylpeä. Sy. Ommella. Ryste. Ravistaa. Klettra. Kiivetä. Kou. Kiehua. Husk. Muistaa. Takke. Kiittää. Sid. Istua. Istua.
Forstå. Ymmärtää. Vente. Odota. Gi. Antaa. Læs. Lukea. Opnå. Saavuttaa. Søvn. Nukkua. Stege. Paisti. Tro på. Uskoa. Hold op. Lopettaa. Gør ondt. Satuttaa. Spil. Pelata. Snorke. Kuorsata. Gå. Kävellä. Open. Avata. Ren. Puhdas. Hoppe. Hypätä. Strikke. Neuloa. Hør efter. Kuunnella. Købe. Ostaa. Opdage. Huomata. Fejre. Juhlia. Flyve. Lentää. Grine. Nauraa. Vesk. Pestä. Tänke. Ajatella. Udvikle. Kehittää. Møde. Tavata. Skri. Itkeä. Dyrke. Kasvaa. Lukt. Haju. K.
grave. Kaivaa. Respekt. Kunnioittaminen. Elsker. Rakkaus. Klappe. Taputtaa. Stege. Paistaa. Skære. Leikata. Røve. Ryöstää. Skitse. Luonnos. Hjälp. Auta. Kravle. Ryömiä. Løb. Juosta. Nibble. Näykkiä. Tale. Puhua. Bora. Porata. Lyse. Ratkaista. Smil. Hymy. Investere. Sijoittaa. Skrive. Kirjoittaa. Modtage. Vastaanottaa. Gitara. Kitara. Violin. Viulu. Tromme. Rumpu. Musik. Musiikki. Klavier. Piano. Nul. Nolla. In. Yksi. Two. Kaksi. Three. Kolme. Fire. Neljä. Fem. Viisi. Seks.
6. Kuusi. 7. 7. 8. 8. 9. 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
10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 32 32 33 33 34 34 35 35
36. 36. Syvogtredive. 37. 38. 38. 39. 39. 40. 40. 41. 41. 42. 42. 43. 43. 44. 44. 45. 45. 46. 46. 47. 47. 48. 48. 49. 49. 50. 50. 51. 51. 52. 52. 25. 53. 54. 54. 55. 55. 56. 56. 57. 57. 58. 58. 59. 59. 60. 60. 61. 61. 62. 62. 66. 63. 64. 64. 65. 65.
66. 66. 67. 67. 68. 68. 69. 69. 70. 70. 71. 71. 72. 72. 72. 73. 74. 74. 75. 75. 76. 76. 77. 77. 78. 78. 79. 79. 8. 80. 81. 81. 82. 82. 83. 83. 84. 84. 25. 85. 86. 86. 87. 87. 85. 88. 89. 89. 90. 90. 91. 91. 92. 92. 93. 93. 94. 94. 95. 95.
96 96 97 97 98 98 99 99 100 100 1000 1000 Pølse Makkara Honning Hunaja Fersken Persikka Fisk og skaldyr. Meren antimet. Selleri. Selleri. Agurk. Gurkku. Marmelade. Hillo. Øl. Olut. Broccoli. Parsakaali. Aftensmad. Päivällinen. Hvidløg. Valkosipuli. Vin. Viini. Kartoffel. Peruna. Mad. Ruoka. Nudler. Nudelit. Spinat. Spinaatti. Tomat. Tomaatti. Juice. Mehu. Salat. Lehtisalaatti. Eple. Omena. Mairu. Nauris. Kraska. Kurpitsa. Druu. Rypäle. Espas. Parsa. Kiwi.
te. Det er der. Reje. Katkarapu. Lychee. Litsi. Limonade. Limsa. Morgenmad. Aamiainen. Aubergine. Munakoiso. Kokosnød. Kokospähkinä. Citron. Lime. Peber. Pippuri. Aprikos. Aprikoosi. Popsikli. Popsiklit. Ärter. Herneet. Vandmelon. Vesimeloni. Champignon. Sieni. Mais. Maissi. Skinke. Kinkku. Jogurt. Jogurtti. Grönsag. Vihannes. Æg. Kananmuna. Kål. Kaali. Ananas. Ananas. Sukker. Sokeri. Jordnød. Maapähkinä. Ris. Riisi. Medicin. Lääke. Banan. Banaani. Cookie. Eväste. Kød. Liha. Kage. Kakku. Måltid. Ateria. K.
Kaffe. Kahvi. Salat. Salaatti. Suppe. Keitto. Salt. Suola. Vän. Vettä. Milk. Maito. Hvide. Mehnä. Blomkål. Kukkakaali. Granatäpple. Granaattiomena. Bönne. Papu. Tunfisk. Tonnikala. Jordbær. Mansikka. Løg. Sipuli. Hindbær. Madelma. Blom. Luumu. Brød. Leipä. Slik. Karkki. Solsikke. Auringonkukka. Chokolade. Suklaa. Pea. Päärynä. Tangerine. Tangeriini. Citron. Sitruuna. Frukt. Hedelmä. Radise. Retiisi. Ost. Juusto. Gulerod. Porkkana. Ice cream. Jäätelö. Pie. Piirakka. Two. Kouluttaa. Barrow. Vaunu. Wow,
Vogn. Vogn. Fly. Lendokone. Køretøj. Ajoneuvo. Undergrundsbane. Metro. Helikopter. Helikopteri. Skib. Alus. Fly. Lentokone. Båd. Vene. Faldskærm. Laskuvarjo. Motorcykel. Moottoripyörä. Bil. Auto. Lastbil. Kuorma-auto. Raket. Raketti. Feo. Lautta. Undervandsbåd. Sukellusvene. Sailbåd. Purjevene. Scooter. Skootteri. Cykel. Polkupyörä. Leime. Vartalo. Hår. Hiukset. Øjenbryn. Kulmakarvat. Ben. Jalat. Muskel. Lihas. Skuldre. Hartiat. Skuldre. Hartia. Nage. Kaula. Hjärne. Aivot. Ansikt. Kasvot. Hjärte. Sydän. Skeg. Parta. Fjäder.
Fødder. Jalat. Tænder. Hampaat. Næse. Nenä. Albue. Kyynärpää. Kinder. Posket. Mund. Suuhun. Tän. Hammas. Ben. Jalka. Talje. Vyötärö. Blod. Veri. Lim. Lima. Hei. Leuka. Oi. Silmä. Yö. Korva. Huud. Pää. Knæ. Polvet. Fod. Jalka. Hofte. Lonkka. Mæve. Matsa. Fin. Evä. Knogle. Luu. Hæle. Taka. Tær. Varpaat. Bryst. Ranta. Vinge. Siipi. Hofta. Lonka. Hænder. Kädet. Läppar. Huulet. Peruk. Peruukki. Hals. Kurkku. Ch.
tunge. Kjæle. Tommelfinger. Bævgalo. Pande. Otsa. Maleri. Maalaus. Bryllup. Hat. Par. Pari. Krig. Sota. Is. Jäätyä. Besked. Viesti. Skulptur. Veistos. Indkomst. Tulot. Mailing. Maali. Smus. Lika. Nyheder. Uutiset. Regering. Hallitus. Fejl. Virhe. Sang. Laulu. Kiil. Nuoli. Spil. Peli. Passager. Matkustaja. Jul. Joulu. Matematik. Matematiikka. Fødselsdag. Syntymäpäivä. Land. Maa. Gæld. Velka. Brand. Antaa potkut. Arbejder. Työntekijä. Pakke. Paketti. Boble. Kupla. Otikant. Kahdeksankulmainen. Kulmainen.
Vægt. Mittakaava. Selskab. Yhtiö. Underskrift. Allekirjoitus. Produkt. Tuote. Historie. Tarina. Vinder. Voittaja. Nummer. Määrä. Terning. Kuutio. Sygdom. Tauti. Lov. Laki. Sprog. Kieli. Firkant. Neliö. Trekant. Kolmio. Kunst. Taide. Begravelse. Hautajaiset. Kun. Asiakas. Industri. Ala. Kemi. Kemia. Jul. Pyörä. Punkt. Kohta. Sirkel. Ympyrä. Leksja. Kotitehtävät. Brua. Käyttäjä. Film. Elokuva. Laboratorium. Laboratorio. Marked. Markkinoida. Bibliotek. Kirjasto. Y. Saari. Bage. Kukkula. Café. Kahvila.
Klasselokale. Luokkahuone. Fyrtårn. Majakka. Landsby. Kylä. Lufthavn. Lentokenttä. Kymmen. Ruokakauppa. Dimning. Pato. Strand. Ranta. Lejlighed. Huoneisto. By. Kaupunki. Ejendom. Omaisuus. Hospital. Sairaala. Universitet. Yliopisto. By. Kaupunki. Jungle. Viidakko. Motorvej. Valtatie. Ørken. Aavikko. Supermarked. Supermarket. Butik. Myymälä. Fabrik. Tehdas. Skole. Koulu. Stilfuld. Tyylikäs. Stærk. Vahva. Keder sig. Tylsistynyt. Gal. Hullu. Aggressiv. Aggressiivinen. Ulykkeli. Onneton. Venlig. Ystävällinen. Genert. Ujo. Stak. Pino. Stinkne. Haiseva. Lukko.
lugter. Hajo. Glad. Iloinen. Skræmmende. Pelottava. Dårligt. Huono. Søvnig. Unelias. Under. Alla. Op. Ylöspäin. Godt. Hyvä. Stor. Iso. Frisk. Tore. Stolt. Ylpeä. Sød. Søppe. Imponere. Tehdä vaikutus. Fed. Rasva. Trist. Surullinen. Smuk. Nätti. Lekker. Herkullinen. Lykkeli. Onnellinen. Teori. Teoria. Und. Paha. Profit. Voitto. Venskab. Ystävyys. Retning. Suunta. Underholdning. Viihde. Investering. Investointi. Mål. Päämäärä. Faktum. Tosiasia. Viden. Tieto. Aktivitet. Toiminta. Energi. Energia. Energia.
Samfund. Yhteiskunta. Idé. Idea. Historie. Historia. Eksamen. Koe. Rigdom. Varallisuus. Teknologi. Tekniikka. Økonomi. Taloustiede. Evne. Kyky. Spørgsmål. Kyseenalaistaa. Frihed. Vapaus. Sundhed. Terveys. Uddannelse. Koulutus. Sikkerhed. Turvallisuus. Indtægter. Tulot. Angst. Ahdistus. Data. Tiedot. Sikkerhed. Turvallisuus. Vulkan. Tulivuori. Toget. Sumuinen. Fugti. Kostea. Jorden. Maa. Sommer. Kesä. Lyd. Ääni. Sne. Lumi. Røg. Savu. Solrig. Aurinkoinen. Kold. Kylmä. Snifnuk. Lumihiutale. Rain. Sade. Hau. Meri.
Bølge. Aalto. Våd. Märka. Klima. Ilmasto. Bjerg. Vuori. Sø. Järvi. Hed. Kuuma. Varme. Lämmitys. Stjärne. Tähti. Beliggenhed. Sijainti. Kyst. Rannikko. Verden. Maailman. Temperatur. Lämpötila. Flod. Joki. Sol. Aurinko. Stormfull. Myrskyinen. Atmosfære. Ilmapiiri. Damp. Höyryä. Regnfull. Sateinen. Katastrofe. Katastrofi. Rolig. Hiljainen. Blæsende. Tuulinen. Regnbue. Sateenkaari. Torden. Ukkonen. Daggry. Kynnys. Højt. Kovaa. Måne. Kuu. Overskyet. Pilvinen. Natur. Luonto. Snowy. Luminen. Net. Ö.
Dag. Päivä. Uu. Viikko. Efterår. Syksy. År. Vuosi. Mitä? Keskipäivä. Tid. Aika. Dato. Päivämäärä. Morgen. Aamu. Midnat. Keskiyö. Måned. Kuukausi.